apho bakwazi ukuvumelana noma zikhona izinto ezininzi abahluka ngazo kodwa ufootball bayavumelana. So mna ke ngoku football as a comedian, I'm an artist, I'm a comedian, I could have done enye into ibe yi-comedian kuyo, but ke ngoku apha ku-football I noticed uba i-sport siyabadibanisa abantu. So ke ngoku into endiyenzayo with this gift endiphiwe nguThixo noba kwenzeke njani ndiyabahlekisa abantu because ndifuna ukuba si-unite. Uba noba umuntu usupport i-Chiefs, noba umuntu usupport i-Pirates, noba umuntu usupport i-Sundowns, there's a difference between i-enemy ne-rival. Sizi-rivals. Xa ndibona uMan B ndibona i-brother yam. Xa ndibona umzekelo bokuke kwasweleka enye i-fan ibigqamile kwi-fans uGubevu osupport i-Chiefs, i-pain ivakele nakuthi because we can be different in terms of i-teams nebhola nento but ne-team oyisupportayo, but as football community singabantu abanye. Uyithini laa nto yokuba abanye abantu kuthi kuba ke mhlawumbi betyiwa babe-Chiefs okanye bewini labe-Pirates kube ngathi kuyaxatyanwa, mhlawumbi loo nto inibeka phi nina bantu abafana nani abanika le nkuthazo kubo bonke abantu? That is why we are here. Uyayazi uba other people emerge because of a problem. Umzekelo if andazi uba ngenza umzekelo abantu, if i-accidents bezingekho emgaqweni kukho abantu bebengazubaluleka. Umzekelo, one of the reasons we appreciate oogqirha is because abantu bayagula. That's why we appreciate oogqirha. Ugqirha ubalulekile namhlanje ngenxa yoba abantu bayagula. If abantu bebengaguli bebengeke babaluleke oogqirha. So people like myself, Osipomoni, oMan B, obani nabanye sibaluleke kuba xa kukho ingxaki ezinjengezakho we are here uba sibaxelele uba kahle sibanye. We are football supporters sonke, we are rivals not enemies. So umnqweno wami into esenhlizweni yam into yoba ndibone i-fans ze-football zithathana as brother to one another noba zithini team ezehlukileyo. That's why we do it through comedy. Bathi ngamanye amaxesha ukukhangeleka ingathi ulila nyani, mhlawumbi ngabe zoke sowulila. Undifake efoneni bendingawulindelanga lo mbuzo uba bendiseklasini benza abantwana besikolo bakuqhabela izandla ngalo mbuzo wakho. Ukulila oku ngenxa yoba njengoba ndiyi-comedian, I normally say I don't want to be boxed. I am not only a comedian. Comedy yinto eyaqhama mhlawumbe ngenxa yezizathu ezininzi kuba i-South Africa okanye ilizwe eli ngoku mhlawumbe we are going through a lot, so sifuna into ezawusihlekisa, sifuna into ezawusenza silibale. So that's why iye yaqhama i-comedy. Otherwise there's ezinye gifts ezi-invested in me. So enye yazo kuba yi-actor. So ke ngokuba kulila ndisube ndi-actor kodwa ke akhona amaxesha wena apho xa i-Pirates bethiwe ndikuba hey andisa-acting